ciel qui essuiera tes larmes de tristesse et te consolera si ce n'est cette terre qu'il a vu naître et l'a couvert de son manteau couleur de cendre. Cette terre contrite par une douleur diagonale qui a déchiré la première nuit de ce mois béni. Ô Père, qui consolera Médinassi, sorti de l'oubli par une pluie bienfaitrice, qui rendit le sourire aux enfants et l'espérance à leur mère reconnaissante, à l'heure des récoltes incertaines de t'avoir comme protecteur, qui me dira ce qu'il adviendra d'Omar, fils de berger, ce bien-aimé que tu couvris de ton amour pastoral, de même tous ces enfants du monde courus vers ton bienveillant ombrage, qui me dira ce qu'il adviendra d'eux. De même, tous ces ressuscités que tu tiras de leur torpeur cadavérique, en leur insufflant ce nectar, pulpe de hyacinthe rouge, qui leur ouvrit la voie. Tu leur insufflas de belles leçons de vie, viatique sublimée par ta sagesse, fruit de 1000 pérégrinations et de moult confidences, tablette gardée que seule ta denture blanche et parfaite est la clé de la porte qui y mène. Qui me dira ce qu'il adviendra de nous, qui me dira ce qu'il adviendra d'eux. Face contre ce sol qui te couvrit, nous te pleurons. Mais est-ce de tristesse ou de joie? Tristesse et joie ont-elles encore un sens lorsque tu as ton pourquoi de la vie et que peu t'importe le comment de la mort? Oui, Mourchid de tes homonymes plurigénérationnels, je te salue, toi qui fis de Tiwawan, cité idéale de ton ancêtre, l'élu de Chertidiane, maître au laurier tressé de fils d'or épurés, par le plus orfèvre de ses illustres fils, Ababakar, au mérite reconnu et fruit d'un décret d'outre-monde. Tu en fis une destination pour tous les assoiffés. Ô maître, source intarissable de cette énergie spirituelle sans laquelle la voix qui t'a vu naître et mourir ne serait qu'une simple association d'aspirants sans but, et non la crème de l'accomplissement et la source des fermes connaissances. Nous te pleurons, Père. Est-ce une larme qui perle sur nos yeux? Ou est-ce une perle de pluie qui trace un sillon d'espérance sur nos visages hagards? L'espoir de voir éblouir les états-majors là-haut battre leurs ailes luminescentes à l'annonce de ton ascension céleste. Mais avons-nous les yeux et les oreilles qui saignent, repos mérité d'un soldat infatigable de la foi et de la fidélité, hussard de la décence et de la générosité? Comme tu fus chevaleresque dans tes derniers habits de pèlerinage. Ah oui, pour ceux qui ne le savent pas, ton premier et dernier âge fut pour la Kaaba céleste, celle dont on ne revient qu'auréolé de la grâce des apôtres. Il en est dont la tombe est l'antichambre de l'union avec l'ami. Ni remontrance, ni invective ne viennent perturber cette quiétude. Tu fus du cordeau des hommes de leur siècle. Certes, tu es parti trop tôt pour tes disciples, trop tard pour tes maîtres, car ton labeur sur cette terre t'a précédé là-haut et fait déjà les confidences des messagers zélés. Qui n'a jamais rêvé sans illusion de cette mort volontaire? Mais pourrons-nous, comme toi, subir sans broncher le sourire au coin son frima et son hiver glacial? Tu fus du cordeau des patriotes sans terre. Ne nous as-tu pas appelés à être, à l'article de ton ascension, des citoyens modèles? Jamais un homme n'a autant rendu de service sans retour à sa patrie, au point d'en rejeter toutes les médailles et tous les honneurs. Jamais un homme n'a autant parcouru les sentiers de la détresse de ses congénères et n'y a autant apporté de satisfaction. Tu nous as pris l'humilité de la main qui donne et la décence de l'oreille qui se tend. Que de plaies cautérisées, que d'angoisses dissipées, à la vue de ton chapelet salvateur. Par la pureté de ton culte, tu déplaças monts et veaux sans t'en enorgueillir. Car l'orgueil est le dernier piège des hommes de labeur, le fil fatidique pour les funambules de l'action. Ô Abdulaziz, la clameur de ton appel a déchiré le voile de cette nuit et le manteau de l'aube annonciatrice. Nul ne sut excepter les 8 éveillés, l'instant de la signature de ton décret. À petits pas,
À petits pas, tu te retiras de cette scène hideuse d'un monde qui a perdu son âme, car ta dernière contrition fut pour un peuple opprimé. Ton dernier sacrifice, rachat de l'indifférence d'une humanité sans cœur. Ô Abraham de la fidélité sans condition, ô Moïse du verbe sans vacarme, Jésus du cœur et de la charité sans vanité, toi, Mahomet, pleine lune de fermeté, repose en paix, maître de vaillance, que la terre de Tiwawan te soit à jamais reconnaissante.